Hanjang Langso Sports Association affiliated Inter-Club Football Championship ning kansuri hinira inkoy aparman quarter final ke pangchingpon. Lakha inkoy ratrok Duarbaguri constituency kapaluk Kardik Lekthe arong Rat Thurpak pen tovar kaselam. Kardom nilibirta thanbang phi sami rupali timongpi non birtang tonpen arjupanik tha pinini phai inkoira sirkep nipli kechok Greater Hanjang Langso Sports Association affiliated Inter-Club Football Championship ningkan surihini ra inkoy aparman aprangsi quarter final ke pangchingpon. Labangso kapathualong Eagle Football Club lapen ni Hangarchim Football Club ang bongsi chepatipon. Eagle Football Club atum mesenpen kachepathupon ajok goal ke thompen ni Hangarchim Football Club atun maphan chepahaipon. Kepathu chepati jud edap hi pinialuhi thanbang sar longbi ingtia hinpensi inut kepathu thexer bangphu nethal kan jersey number 11 aphan man of the match anong e pipajirpon. Alangli labangso nong e laki alangli ka chinghonnai asarbura karlitang sar rongbong ingti amen pensi pipajirpon. Labangso nong e kepajir amailong Hanjang Langso Sports Association amaipu sar Jiwan Chandra Pathak EM Barim Hanjang Langso asai maipu mate working president sar Jona Singh Phangcho Hanjang Langso Sports Association Achunbang Sar Amit Piterang All India Radio Artist Sar Sarat Chandra B Hanjang Langso Multipurpose Cooperative Society Amaipu Sar Diliram Terang Hemai Hanse Arong ISGB Sar Riso Hanse Hanjang Langso Karbi Rong Asar Amai Amaipu Abarim Sar Kamala Kantabe Hanjang Langso Karbi Cultural Society Aru Achunbang Sar Rup Singh Rongpi Lapen Kaprek Kitheki Dingatumta Chitong Dun si RDP Dun Nong eke pajiramai HSC Asaihem Chunbang Sar Jameson Terona Hinpen Japon si Mai Pachunpon Pami Puthot ni Pai Thongkep Arni Arnikang Samporpai Hinira Achitimpen Metrek Youth Club Lapen Mora Kordoiguri Youth Club Angmong Pathu Chepati Pon Thuji Puta Pachinipon Hanjang Langso Pen Jameson Teron Lapen Trison Lekthe Karbi Daily News. Lakha inkoy ratrok Duarbaguri constituency kaparlu Kardik Lekthe arong tovar kahino kilit pik ajok chitini phai inkoy ra thongkep ani Rat Thurpak pen tovar kachesimar. Lasonsi Kardik Lekthe arong arabatum kipua tengke dolamara PWD mate Kohora Road Division aphanle chonghong sita PWD along chokomaratum sai nang cheklem kledet ajoksi lapuan tovar kahenu nang lopusi hadak aratatum pen pachinidun lapen lason thak thaksi dolamara angkangarlo kaprek along sitame PWD achokomaratum sai keklem kledet ajok tovar kahenu along duolo lapente kibang jilangarni Karbianglong Autonomous Council long kechari ki thekidingatum lapen local MSC Sar Richard Tok biaphan lahai akisungpen kepajok jiaphan tuning ripon Karbi Daily News abitung nang letum phanilihin pen suri kardom nang pajereklo kardom la sinilitum la sarkar hin pen bitu nilitum kasunuri kang tung la ke ake hai nilitum Duarbaguri ake hai Richard Stock di la pen ang pas kame nilitum la sarkar kachari abutung atum ake hai tuliram rong hang alang nilitum nilitum ahin pen kasunuri kang tung la hello la si non nilitum dirlo phirlo la pen ang pas tame kiso gunis kami nilitum labang so towarsi nilitum jirlo philos kami gari punon ajar punon dambom lo ancho tale nilitum bait pen si adheke kiso kon alone kiso sitame labang so towarsi nilitum si papar bom lo la sinon alang litum bhan nilitum kachunuri kang tung ma ke non kibang ji bang ke hai tuliram rong hang pen chenglok la penang par sitame nilitum Duarbaguri MEC ake hai Richard Stock B alang listame labang so atwar na thuwang pen nilitum aphan kerat nang pipon po bosini tum ning chi thelo Piniani kang sama berta bangke lapan si kang tonpon iglo lang igbom tame Karbi Daily News domi thakme kurang thu.